var hörkuleikur. Jafn og spennandi framanaf en þeir tóku í raun og veru áhlaup þarna ákvörðu þeir að leikhluta og komust 10 stigum yfir að verða. Já ja, 62-65 fyrir þá og við fáum með opið þriggjastaskot. Og þeir við missum það og þeir brengi staðar og á momentum fáum við alveg gjörsamlega óskýrlegar villur á kanarnokkar 4. og 5. sem að stendur beint undir körfunni í fjóruvillunni og dæma sér hérna rauninga á miðju vallarins í enda sjokklokk, enda korið hérna skotið því bara ósangjant og maður verður rosalega frestur að þeir en við getum víst ekki gett eitt í þess og við þurfum bara að laga okkar leik við vorum ekki nógu góður og við vorum ekki nógu grimmir og lásum ekki nógu vel svona þessar áskorun sem við fengum Hvað þurfum við að laga fyrir næsta leik svona? Fyrst að finnstum við náttúrulega sóknarfákustunin sem þeir náðu einnig þriðir ekkert að fórum í leikinn. Við vorum að ná ágætis tökum á leiknum en þeir heldur sér inn í honum á sóknarfákustum og þeir raunuður alla leikinn. Þeir tók alltof mikið sóknarfákustum og við vantaði svona intensity hjá mönnum í það. Þetta enginn, gangi ykkur vel.